Studio Kalangu hangan ka, salaamu alaykum. Wa barka nda alwaato ne kaŋ iri ka salaŋ araŋ se Studio Kalangu faaji kaara ra. Hunkuna iri ga salaŋ araŋ se tuuriize laala kaŋ go furo Nizer laabo ra nda gaabi. Ifo no go ga a te, da ifo ti fondey kaŋ yaŋ i gorandi. Iri ga hã mo, ifo no naŋ tuuriize laalo a go ga furo iri Nizer laabo wo ra? Mate no borey ga te ga wa nd'a iri Nizer laabo wo ra, nda fondey kaŋ yaŋ i gorandi kaŋ yaŋ ga naŋ iri ma wa nd'a? Da hayey kaŋ i te, da wo kaŋ i go soola ngey ma te kaŋ ga iri batu, ga iri wa nda tuuriize laalo wo. Iri ma du ga tu hããyaŋey se, iri gonda ne iri salaŋ fuwo ra Adili Toro. A mana fun kala sariiso kaŋ ga goy nda tuuriize laala tangamyaŋo kaŋ se i ga ne OCRTIS, fonda kaayaŋ. Iri gonda Kofi Dove, ngey mo sata kaŋ ga goy nda tuuriize laala tangamyaŋo, a ma ga no-din no a funu. Sata se no i ga ne ANLCDI, fonda kaayaŋ. Iri gonda kambara sisiro boŋ, Ibrahim Amadu. Ibrahim Amadu, a gonda bayray guuso iri alhaaley boŋ. Da ay Hadiza Hassan Siddiku. Mate kaŋ ni ci araŋ se day, hunkuna tuuriize laala boŋ, nga no iri ga iri faakaara te. Tuuriize laala wo day, iri Nizer laabo wo ra, a go hayey kaŋ yaŋ go ga furo, kaŋ yaŋ i si ba a ma furo laabo ra, waani-waani kogandi laabey da iri Nizer laabo bumbo ra. A go ga furo nda gaabi, a go ga baa gumo ga to nangu kaŋ a na borey sakulla. Nangu kulu kaŋ ni gana, ni ga di tuuriize laala din. A ga ciya mo, da ni hangan laabaari zabanyaŋ jinay boŋ, sanno no ni ga ma nangu kulu kaŋ no, da hantum no, hay kulu kaŋ no, jiiri bandey wo tuuriize laala sanni day no ni ga ma. Iri ma du ga faham da haŋ kaŋ go wane te, kaŋ ga naŋ tuuriize laala wo, a go ga furo iri laabo ra nda gaabi, nga se no iri kande borey wo, iri Studio Kalangu faaji kaara wo sijira. Iri ma du ga faham da mate kaŋ no a go ga te, da haŋ kaŋ yaŋ go ga a te, kaŋ ga naŋ tuuriize laala wo a go ga furo nda gaabi iri Nizer laabo wo ra. OCRTIS nga nda ANLCDI. Sohõ kala araŋ ma ka taray iri se goy kaŋ araŋ go ga te. Adili Toro, iri ma sintin da araŋ. Iri service day, a se no i ga ne OCRTIS. Nga ga ti Office Central de Répression du Trafic Illicite de Stupéfiants. Iri service, i goyo day ga ti iri ma tangam da kwaaya haŋyaŋo, da kwaaya neerayaŋo Nizer laabo ra. Iri service hunkuna, iri gonda antenne yaŋ Nizer kulu ra gaba ɗaya. Agadez, Maradi, Tawa, Zinder, Ɲamay, Difa, da Tilaberi. Iri gonda antenne yaŋ kaŋ se i ga ne antenne départementale yaŋ. Iri go Arlit, Balley Yara, Dirkou, Dogon Doutche, Mainasarawa, Tessaoua, Matameye da Konni. Iri gonda antenne yaŋ mo kaŋ go frontière meyey ga. Iri gonda afo kaŋ go Dan Isa, iri go Gaya, Makalondi, Petelkoli, Sabon Birni, Tinkim da Yasan. Ne mo, aéroport international Diori Hamani, iri gonda iri kele mo kaŋ go no-din, kaŋ ga haggoy da jinay kaŋ i ga daŋ avioney ra, da jinay kaŋ ga fatta aviono ra, ga di da kwaaya go jinay ra, wala kwaaya si ra. Da araŋ sambu koyne, iri go gaarey do nangu kulu. Nangu kulu kaŋ mooto ga tun hunkuna, Ɲamay ra, ga koy Maradi, Zinder, Tawa, wala ga koy ga fatta Nizer ra bumbo gaba ɗaya, iri gonda boroyaŋ kaŋ go goy no-din, kaŋ ga jinay din kulu contrôler ga di da kwaaya go jinay ra wala i si no. Posto mo, nangu kaŋ i ga jinay samba, iri gonda boroyaŋ mo no-din, kaŋ ngey mo i goyo ga ti i ma koliyey feeri guna ga di, koli wano a hima takoy wala a mana hima takoy, kwaaya go a ra wala kwaaya si a ra. Iri go day no-ya koyne, iri borey din kaŋ iri arhinse, da iri guna ga di day gaba ɗaya, iri go Nizer kulu ra gaba ɗaya. To, Adili Toro, iri ga ye ga ka araŋ ga. Kofi Dove, araŋ wo sata kaŋ ga haggoy da tuuriize laala tangamyaŋo, araŋ ga ti a jine funa. Sata din ga ti ANLCDI. Sata din, ifo ti goyyaŋ kaŋ araŋ go ga te? Iri kunda, da araŋ guna ga di, iri kulu kaŋ ga ra, iri wo furtaji yaŋ no. Iri koy ga laasaabu ga di, hala borey furtajey wo kaŋ go ga tuuri laala din sambu, sanku fo no gomnati go ga sambu i se, ifo no gomnati go ga te i se. Zama war ga bay. Araŋ wo, araŋ sata tangamo kaŋ araŋ go ga te no? Mais iri sata tangamo, borey kaŋ go ga tuuri laala din sambu, borey kaŋ go ga tabu laala din haŋ, gomnati hima ga haggoy d'ey. Iri wane tangamo fondo hinka no, fondo sintinay, iri ma tangam borey kaŋ si a haŋ. I ma si furo a ra, i ma si ba ga siyaŋ bo. Ga sintin wala ga si. Wane no ti hawo sintinay. Ihinkanta, borey kaŋ yaŋ mana hangan sanno din se, kaŋ yaŋ sintin ga haŋ. Mate kaŋ se bora go taali ra se no i ga kambe ka a ga. Mate no i ga te ga hanse, a ma ye ga ka boro hanna, mate kaŋ a go da. Zama kwaaya haŋyaŋ wo, da a to ni se nangu fooyaŋ kulu, baani jaŋay no a kande ni ga. Boro kaŋ ya binde sinda baani, boro ga a safar no. Wo-din no ga ti iri wane tangamey kaŋ iri go ga te. To, iri ga ye ga ka araŋ ga, sohõ iri ma ka Adili Toro. OCRTIS wo, nga ga ti sariiso kaŋ ga haggoy nda tuuriize laala din a tangamyaŋo Nizer laabo ra. To, sohõ iri ma araŋ hã, Nizer laabo ra, tuuriize laaley din, wo fo yaŋ dumi no iri ga hin ga di laabo wo ra? Da araŋ sambu hunkuna iri Nizer laabo ra, tuuriizey kaŋ iri ga du, i ga ba gumo. Da ni di cocaïne no, i ga du a Nizer. Tramol, diazépam, ngey se no i ga ne dongo, wani ciray, wani karci kasa yaŋ, i maayey day nooya. Afo mo go no kaŋ sohõ a to jiiri hinka wala jiiri hinza kaŋ borey sintin ga haŋ, wayborey bumbo no ga haŋ sohõ, a se no i ga ne crack. Kwaaya no kaŋ ga caada gumo. Kaŋ hunkuna da ni sinda 5000, wala da ni sinda 6000, ni si du a ni ma haŋ. A garamo nooro nooya. A banda, cannabiso go no. Nga ga ti tuuriizo kaŋ i ga daŋ tirayze ra, ga soobay ga zu. Voilà. Kwaaya dumey kaŋ i ga du Nizer laabo ra nooya. To, iri ga hin ga du dimma kilogram marje cine no araŋ ta jiiri banda wo Nizer laabo ra, tuuriize laala din? Kilogramey kaŋ i ta, i ga ba gumo. Kilogramey ga ba gumo, zama haraŋ jiiro bumbo, 2020, statistique, annasaara jiiri 2020, statistiqueo iri ga a boŋ, da Irkoy yarda, très prochainement iri ga araŋ ga toonandi iri toonandi araŋ do, inshallah. To, tuuriize laala wo, mun no a ga fun kaŋ a go furo Nizer laabo wo ra da himma? Tuuriize laala wo, da araŋ na sambu, a si no nangu kaŋ a si funu. Hunkuna iri pays limitrophes wo kaŋ araŋ go ga di, tuuriizey ga fun nangu kulu, i ga furo Nizer ra. Laabey kaŋ yaŋ g'iri windi. Laabey kaŋ g'iri windi, i baayaŋo kulu, tuuriizey ga fun noodin, i ma ka Nizer laabo ra. Tuuriizey din mo, afooyaŋ go no kaŋ ne Nizer ra no i g'i haŋ. Afooyaŋ mo go no, i ga bisa nd'ey no. Zanga i ga ka no en transit, i ma ka Nizer laabo ra, i ma fatta, i ma koy laabu fo. To, iri ga ba araŋ ma ci iri se, tuuriizo wo, da a furo Nizer laabo ra, sanga hala wo kaŋ ga fatta, nga nda wo kaŋ i ga haŋ, wo fo no ga ba nda care? Wo kaŋ ga fatta, a ba gumo da wo kaŋ i ga haŋ nangu. Zama nangu ifo no borey ga haŋ? Kiniizey no kaŋ se i ga ne les diazépam, wala tramadoley. Nga no borey ga haŋ. Da cannabiso, nga mo i ga haŋ nangu Nizer. Cocaïne no borey kaŋ ga haŋ go no, mais i si ba gumo. Crack mo kaŋ ay ci araŋ se, kwaaya taji no kaŋ a mangay da kaayaŋ, mais alborey ga haŋ, wayborey mo ga haŋ da gaabi. To, Adili Toro, tuuriize laala wo, mate no a ga furo nda laabo ra? Mootey ra no a ga bisa, beene hiyey do no, wala hiyey ra no a ga furo? Tuuriizo kaŋ araŋ di, fondey kulu a ga hin g'i gana. A ga gana beene haray, wo-din se no iri na cellule feeri aéroport international Diori Hamani kaŋ se i ga ne CAT. Kaŋ nga wo a goyo hinne ga ti a ma guna ga di jinay kaŋ go furo avioney ra, kwaayayze yaŋ go a ra, wala kwaayey si a ra. Da araŋ sambu fondey boŋ, kwaayey ga, i gana, i ga furo busey ra. Zama manti ce fo, manti ce hinka, iri na bus yaŋ di kaŋ kwaayey go i ra. Telemey ra, kaŋ ga jinay sambu, araŋ ga du kwaaya. Piney ra, i ga kwaaya tugu. Nangu kulu kaŋ i du, i ga ngey kwaayey tugu hay folloŋ se kaŋ se i ma du ga furo nd'ey ne Nizer laabo ra. Wo-din se no, iri na boro yaŋ gisi gaarey do nangey kulu. Bus kulu kaŋ ka, nangu kulu kaŋ moota ga kay, il faut que i moota din fouiller. Hunkuna da moota tun nango, bus tun nango Ɲamay, a go ga koy Dooso. A go nangu kaŋ i g'i kayandi, iri gonda borey kaŋ ga furo mootey ra, i ma mootey fouiller ga di da mootey din kwaayey si i ra. Nizer laabo ra, da iri guna gandey kaŋ go no, wo fo ra no kwaaya tuuriize laala din a go ga ba gumo? Hunkuna da araŋ sambu Dooso, Dooso go région ra kaŋ hunkuna da araŋ sambu kwaaya smuggle a go ga te da gaabi. Ifo se? Ifo se? Zama hunkuna i na fondey daabu. Fondey kulu go daabu, mate no borey ga te? Haro do haray no i ga gana. Hiyey ra no i ga gana, i ga kande kwaayey ga kande hala Dooso. Da i kande Dooso, boro yaŋ go no kaŋ g'i sambu popor boŋ ga ka ga say kwaara ra. Hunkuna da araŋ sambu Agadez, ifo no ga gaabu noodin? Comprimé haŋyaŋo. Wo kaŋ ci araŋ se sohõ da tramadol, kinino haŋyaŋo. Kinino haŋyaŋo a ga gaabu noodin. Alborey ga haŋ, wayborey ga haŋ. Maradi, même chose. Zinder, masala follonka no. To, Adili Toro, iri ga ye ga ka araŋ ga, iri gonda kambe ra sisiro boŋ, Ibrahim Amadu, a gonda bayray guuso iri alhaaley boŋ. Ibrahim, to, iri ga ba araŋ ma ci iri se, tuuriize laala wo, ifo se no sohõ borey go ga a haŋ da gaabi Nizer laabo wo ra? Sintin jina day, tuuriize laala, a haŋyaŋo, sanday kaŋ a ga hin ga kate ga hamba ni se. Wala danga iri na adamize lakkal sambuyaŋ do hara. To. Boro boobo go no kaŋ si a bay. Borey si a bay, zama i si ga borey hanse ga borey no boŋ feeray tuuriize laala din haŋyaŋo fonda ra. Boŋ feeray jaŋay ga a ra. Ihinkanta, tarbiya, iri ga hin ga ne kaŋ tarbiya jaŋay go a ra. Zama sanda yaadin ga furtajey, i si du tarbiya hanno no. Oho, boro kulu kaŋ tunu hundi ra, beeri ra, kaŋ ra boro fo go no kaŋ ga hin ka diksa, bora a ga hin ga tuuro din, a ga hin ga haŋ. A ga ciya hundo bumbo ra no, a ga hin ga te mo kura ra no, wala a ga finay do no. Hala manti bora gonda yaamarko hanno no, wala boro kaŋ ga lakkal, no-din hara no bora ga hin ga bisa. Sanga boro kaŋ ga kura ma boori. Madalla. To. Donc, da i ga dondonyaŋo banda mo, hala ka sohõ, iri anduɲɲa misey. Danga hunkuna télévisioney kaŋ iri zankey go ga guna, furtajey go ga guna din, nga mo a ga hin ga bora lakkalo sara. Zama télévision ra i ga film yaamo-yaamo yaŋ daŋ kaŋ ra i ga cabe bora ga kwaaya haŋ, bora ga teeri yaŋ te, kaŋ da manti a na tuuriize laala din haŋ no a si hin g'i te. To, zanka kaŋ tun da izefututaray mo, kaŋ ga koy ka hayey din guna, nga mo a ga hin ga furo hayey din ra. To, Ibrahim, iri ga ye ga ka araŋ ga, Kofi Dove, iri ma ka araŋ ga. Araŋ no go sata kaŋ se i ne ANLCDI. Araŋ go tangam mo tuuriize laala din a ma ga. Tuuriize laala wo, mate no borey ga te kaŋ ga naŋ tuuriize laala wo iri hima ga wa d'a? Tuuriize laala wo, i si hin ga wa d'a mate kaŋ araŋ go ga meele nd'a. Za kaŋ Irkoy na anduɲɲa taka, za kaŋ adamize go anduɲɲa wo boŋ, tuuri laala wo go no. Borey ga hã mate hunkuna no a sintin, wala mate za bi no a sintin. Hari no kaŋ gay za gayyaŋ. A gay mo borey go tangama. Borey go tangama banda. Jiiri fooyaŋ banda, anduɲɲa laabey me nda me, i na care kubay États-Unis, i ne, bon, sohõ ngey ga sanku sambu kaŋ ne koy 2005. Anduɲɲa me nda me ga wa da kwaaya, zama i ne ngey ga kwaaya kulu banandi. Lalle, kaŋ iri to 2010, borey na care kubay États-Unis, kaŋ i koy ga laasaabu, i di, lalle anduɲɲa wo boro si hin ga wa da kwaaya. Amma wo kaŋ borey ga te, mate no i ga te ga kwaaya zabu? Mate no i ga te ga di taalo kaŋ kwaaya go ga te din, mate no i ga te ga zabu? Jiiri fooyaŋ banda i ne, da ni kande kwaaya i se, i ga ne ni se, kwaaya wo manti masala no, zama bisayaŋ boŋ no a go. 2014 no Commission Ouest Africaine sur les drogues a na tira fo ka taray. Tira din i si ne a se kala Afrique de l'Ouest, pas seulement une zone de transit. Zama Afrique de l'Ouest wo manti bisayaŋ fondo day no. Afrique de l'Ouest, iri laabey kaŋ go wayna kaŋay ra. Wayna kaŋay ra, manti kwaaya ga bisa day no. Tuuriize laala din. Afooyaŋ go no bisayaŋo din boŋ. Afooyaŋ go no kaŋ yaŋ goro, kaŋ yaŋ borey ga haŋ. To, kaŋ araŋ koy ga di mo tuuriize laala din, wo kaŋ yaŋ go ga goro bisayaŋo din boŋ, ngey bumbo hayo, ifo no i ga ne a se, quantité boobo no. I boobo no go ga. I boobo no go ga gusum. Da araŋ di mo furtajey no go ga haŋ gumo. Hay kaŋ titi fo day gorandi kasu no. Binde borey ga bay mo ka ne tuuriize laala din lakkal boŋ no a ga goy. Sonda boro kaŋ iri sambu kambe ra sisiro boŋ kaŋ ga goy dira alhaaley. Awo, lakkal boŋ no a ga goy. Binde, hay kaŋ goy awo lakkal boŋ baani jaŋay no. Boro kaŋ sinda baani, a ma hima i ma konda kasu ga daabu. Zama i booba kulu, zuuzey bumbo farga nd'ey. Zuuzo ga ne, ay na ni di kasu hunkuna handu hinza, handu hinza banda da i na ni taŋ, da a te jirbi fo jirbi hinka, bora din ga ye ga ka zuuzo do koyne. Fido vie, iri ga ye ka araŋ ga, iri ga bay mo kaŋ iri Niger laabo ra, tuuriize laala manti ba Niger laabo ra, laabu kulu kaŋ ra a go, a gonda sandayaŋ kaŋ a kande laabo baafuna ce dirawo boŋ. Borey ga te arzaka kaŋ manti nda fondo hanno ra. Mate kaŋ Okritis Sariso i toonandi do, i ne kaŋ furtajey mo ngey no ga ba fondo din ra. Ngey no ga neera, ngey no ga day, ngey mo no ga haŋ. To, iri Niger laabo mo, araŋ di kaŋ furtajey kaŋ na 100 boŋ, i ga to 60 ga koy hala 70 bumbo da, kaŋ yaŋ go iri Niger laabo wo ra. Laabu mo no kaŋ da iri guna furtajey din, ngey no ga haw ga tun suba ga laabo may. Araŋ wo, araŋ diyaŋo ga, tuuriize laala wo, ifo ti sandayaŋ kaŋ a ga kande furtajey din do? Tuuriizo wo, tuuriize laala wo, a gonda sanday boobo kaŋ a kande furtajey boŋ. Zama afo, hunkuna zanka kulu kaŋ ga kwaaya haŋ, nga na cawyaŋ, i fonde ga fayanka, a ga mooru cawyaŋ, a ga mooru cawyaŋ da gumo. Zama boro kaŋ kwaaya haŋ, a si ni caw. Hunkuna furo taji kaŋ ga kwaaya haŋ, a si hin ga koy goy biro ra. Zama ba a ka a si hin ga goy. Zama da a mana kwaaya din haŋ, goyo si hin ga te. Da a na haŋ mo a si hin ga hay kulu hanse. Da a na, no, nga wo a diyaŋo ga, da a na haŋ no a ga du gaabi kaŋ ga goyo te mate kaŋ a hima te nd'a. Borey kaŋ ga goy, gaabi goy, hunkuna da i mana taramalo din haŋ, i si hin ga goy. Gaahamey kulu ga bu. Iguwanta koyne, kwaaya haŋyaŋo, a ga boro lakkalo ka a ga. Nga no ga daŋ hunkuna, zama kwaaya haŋyaŋo, a ga ba boro follondi. Mais haŋ kaŋ ga hamburandi gumo ga ti ize wayborey kaŋ furo kwaaya haŋyaŋ ra. Wo-din hari no kaŋ himata a ma borey kulu lakkaley candi. Hunkuna lakkoley ra da araŋ koy, wayborey ga haŋ, alborey ga haŋ. Wandiyey da arwasey kulu. Wandiyey da arwasey kulu. Hunkuna ni ga du kurɲe yaŋ kaŋ i gonda ize yaŋ, mais i ga kwaaya haŋ. Ni ga du wayboro kaŋ a gonda kurɲe, a gonda ize yaŋ, a ga kwaaya haŋ. A manti. Yaadin ga misa ga hamburandi. Kwaaya haŋyaŋo hunkuna, iri kulu ga bay kaŋ a gonda sanday bambata laabo arzaka ce-dirawo boŋ, da iri baafuna bumbo ce-dirawo boŋ. To, Koffi Dovine binde? Mate kaŋ a na ci nd'a, yaadin day no bo. A gonda masala boobo. Zama da war go ga di sohõ kwaara ra, hala ma hala ne se kayna fo da sanno kaŋ ay ba ga ci, waykuurey goono ga ba gumo. Waykuurey goono ga ba gumo, ifo se? Zama wandiyayze furo taji din, baayaŋo kulu go ga kwaaya haŋ. A na kwaaya fo maati, a na tuuriize laala fo maati sohõ kaŋ i se i ga ne crack. Crack wo, za ni na si ce fo, a ban. Za ni na si ce fo kulu, ni furo a ra. Binde da ni furo a ra, han kulu no ni ga te a laami. A na ci sohõ nga ne gram folloŋ, 5000 koy 6000. To, ni wo kaŋ se ga goy, ba ni go ga goy no, ba million no ni go ga no, da ni go ga 5000, ifo no i ga ne a se, jinay haŋ zaari ra, lalle ni ga talka. Wo-din no araŋ ga di wandiyayze boobo sohõ i furo waykuurtaray ra, i ga ngey boŋ no, i m'i no nooru ka ne, da ni n'i no nooru, manti hay fo no i koy te nooro boŋ. I ma koy crack-o din day. Hala nga araŋ go ga di mate kaŋ masala boobo go no. Binde araŋ ga bay kaŋ kwaara ra kaŋ waykuurtaray ga ba gumo, zaamaani doori laala din kaŋ se i ga ne sida. Sida no ga tonton. Hala nga wo-din se no ay go ga ci ay sanni sintinay ra ka ne gomnati hima ga haggoy nda borey din. Zama ifo no, sanno si kaanu. Boro kulu si ba i ma ne nga kwaara ize go ga kwaaya, tuuri laala din haŋ. Boro kulu si ba i ma ne nga no go ga tuuri laala din haŋ. Binde, hari no kaŋ go no. Ba kaŋ borey si ba, a si kaanu bine se. Mais borey hima ga salaŋ a boŋ no. A ga gaabu ɲa se, a ma fatta ka ne baabo se izey go ga tuuriize laala din haŋ. Borey ga a te tuguray ra, borey ga ne boŋ ga daabay no, a ga to nangu fooyaŋ kaŋ ni ga jaŋ bora. Yaadin ga, borey ga hima ga kambe daŋ care ra no. Iri dookey kaŋ go no, i ma dookey guna ga di. Dooka wo manti, dooka kaŋ go no sohõ iri ci senna, a si humburandi. Da a ga humburandi, zama poliso go no, ordonnance 99-42 du 23 septembre 99, kaŋ ga goy da tuuri laala affairo din. I ne da i na ni gar da tuuri laala, ba i keeniyo fo no, zuzo ga hin ga ni di handu 1 ga koy jiiri 1 kasu. Afooyaŋ da a ba gumo, jiiri 5 ga koy jiiri 30. Hay, afooyaŋ bumbo ni baafuna me nda me ni ga a te kasu. Amma wo-din si borey humburandi. Borey ga a neera, borey ga a haŋ. Yaadin ga, wo kaŋ i ga te, annasaarey no ga ne sensibilisation. I ma borey boŋey feeri. I ma borey boŋey feeri. Ba kaŋ borey boŋey ba i n'i feeri, boro fooyaŋ go no kaŋ yaŋ ga a haŋ day no. Amma a ga zabu ya. A ga zabu. Gomnati ga hima ga borey boŋey feeri no. Polisey ga hima ga borey boŋey feeri. Manti danga bora sambu koy ga di ga daabu, wo-din wo, a si hay fo hanse. To, Koffi Dovine ga ye ga ka araŋ ga. Iri ga ni kambe ra sisiro boŋ, Ibrahim Amadu, a ga ni bayray guusu iri alhaaley boŋ. Ibrahim, tuuriize haŋyaŋo wo, ifo ti sanday yaŋ kaŋ a ga kande furtajey do, nda lokkoley ra, nda laabo bumbo ra, wala iri windanta ra? Ay ne tuurayzey din, lahani kaŋ a ga hin ga te furtajey din se, lokkolizey nda laabo talaato me a ne se day ta. Laabo si cina kala da zanka kaŋ i sokon ga boori. Zanka kaŋ du tarbiya, kaŋ du boŋ feeray. Hala a to nangu kaŋ no tuuriizo lakkoliize no ga a haŋ. Lakkoliize mo, i ga tamma, i ga hin ga miila kaŋ nga no da a tun, a ga laabu hawzu. Zama lakkoliizey ra no présidentey ga fatta, lakkoliizey ra no ministrey ga fatta, lakkoliizey ra no laabo boro hanney baayaŋo me a me i ga fatta. To, hala lakkoliizey na tuuriize laala din sambu ga te ngey ba. Hala da wandiyey. Hala da wandiyayzey. Yaadin ga, iri ga hin ga ne kaŋ iri laabo, a ga hin ga du masala a cinayaŋo fonda ra. Zama laabiizey kaŋ hima ga a cina, i na ngey boŋ daŋ furkutaray goy ra. Fonda yaamayaŋ ra. Fonda yaamayaŋ ra, madalla. To, Ibrahim, iri ga ye ga ka araŋ ga, OCRTIS, Adili Toro, iri ma ka araŋ ga. Iri Niger laabo wo ra, ifo yaŋ no gomnato gorandi kaŋ yaŋ ga naŋ tuuriize laala wo borey ma wa d'a? Zanga mate kaŋ Kofi na ci sohõ nda, ordonnance go no kaŋ boŋ iri salaŋ sohõ nda, ordonnance 99. Ordonnance ra texte yaŋ no kaŋ sokonandi kaŋ cabe iri se mate no iri hima te da ga tangam da kwaaya haŋyaŋo, zanga da i na boro di hunkuna da tuuriize laala, da a ga neera no, da a ga haŋ no, hay kulu day kaŋ a ga te nd'a. Da ni wo trafiquant no, hay kulu kaŋ no hunkuna, ordonnance ra i na hay kulu dogonandi iri se. Zama i ne, hunkuna boro kulu kaŋ i di da kwaaya haŋyaŋ haraka, wala i na di da kwaaya neerayaŋ, jugey ga hin ga di, zanga mate kaŋ Kofi na ci, jiiri 1, a ga ba to jiiri 10, boro fooyaŋ hala jiiri 20. Koyne jinay kulu kaŋ ni du, kaŋ ni day, wala kaŋ banga te ni wane, kaŋ ni banga du kwaaya sumogalo wo ra, jinay din kulu i hima te g'i ta ni ga. Ifo se i ga wo-din te? I ma du ga fatawco ceeri bora se kaŋ ba a koy kaso, da a ye ga fatta, a si du gaabi kaŋ ga ye ga furo kwaaya haraka wo ra. Araŋ binde Kofi Dovi, araŋ sata, ifo yaŋ no gomnato gorandi kaŋ ga naŋ borey ma wa da tuuriize laala tangamyaŋo wo? To. Sohõ da ni sintin ga jarey ci. Yo, gomnati, c'est vrai, gomnati go ga goy. Amma iri ga ba a ma ye goyo gaabandi. A ma ye goyo gaabandi, goyo gaabandi wo ga ti a ma nangu sinji, zama iri wo société civile furo kwaara sanda iri sinda gaabo din kaŋ ga hin ga hôpital sinji ka ne i ma borey kaŋ go ga kwaaya haŋ i m'i safar. Ciiti fondo yaŋ go no wala sari fondo yaŋ go no kaŋ gomnati hima ga gorandi ga tonton texto din kaŋ Adili Toro ci. Nga ne go ne war ciiti fondo yaŋ go no. Ordonnance wo din kaŋ iri go ga ne din. Ordonnance no kaŋ day, da ifo no i ga ne a se, day, da ciiti fondo, i go ga goy da a ma boori. Amma a si borey humburandi no. A si wasa. A si wasa. Mate ba a si wasa no, ba i tonton a ga. Laabu fooyaŋ go no kaŋ da i na ni di da kwaaya, malfa no i ga ni naŋ ni wi. Amma wo-din kulu, borey go ga kwaaya haŋ. Manti ciiti fondo yaŋ no ga naŋ i ma kwaaya gaayi. Boro fooyaŋ go no kaŋ i g'i di jiiri 10 kwaaya ma ga se, da i n'i taŋ susuba la, wiciri kambo ra no i ga di ey kwaara, ifo no i ga ne a se? Tuuriize laala a g'i se. Amma wo kaŋ i hima ga te, borey kaŋ yaŋ go ga a haŋ din, i ma ga haggoy d'ey, borey kaŋ yaŋ go ga kand'ey, ngey ga no dooka ga hima ga laala. Borey kaŋ go ga kande kwaaya din, ngey ga no dooka hima ga laala, mate kaŋ Adili Toro na ci nd'a. Da i na ni di ni go ga kande kwaaya, i ma si bakar ni se. Boro kaŋ go ga kwaara sumongal te, wala kaŋ go ga tuuri laala sumongal te, i ma jokka gumo, kala a ma maara. I ma jokka gumo, kala a ma maara nga bina ra. Gomnati hima ga dooka yaŋ sambu no kaŋ boro kulu kaŋ i di kwaaya sumongal ra, i ma, ba taamu cala kaŋ ga a ga, i ma ta a ga. Voilà. Mate kaŋ Adili Toro na ci nd'a wala. To, iri ga bay mo kaŋ iri gomnato a go tangam, satey kaŋ go ngey boŋ goray ra mo, i kulu go ga tangam care bande, kaŋ ga naŋ tuuriize laala wo, ngey ma du ga a kosaray day, ba a si ban a ma zabu. Tangamo kaŋ araŋ go ga te, jeeri kaŋ araŋ go ga du, araŋ go ma kaani da jeeri wo kaŋ araŋ go du, araŋ di kaŋ araŋ tangamo go ga koy nda jina, a go ga boori? Wallahi, iri tangamey da jeeri kaŋ iri go du iri do hara, iri go ma kaani gumo. Zama da araŋ guna ga di, habu fo ga ka habu hinka kaŋ iri mana kambe dake borey kaŋ ga tuuriize laala wo neera nda tuuriize laala yaŋ mo kaŋ ga i se. Donc iri wo ga ne alhamdulillah iri do hara, iri goyo, iri go ga a gasandi mate kaŋ a hima te nd'a. Zama boro kulu kaŋ iri du kwaaya ne, tuuri laala wo neerayaŋo ra, wala haŋyaŋo ra, da Irkoy da nga boona ra, bora din kala da iri konda justice kambe ra. To, wo kaŋ cindi iri wo da iri ban ga konda justice kambe ra, nga no ga bay mate kaŋ a ga te da borey. To, Kofi Dove, araŋ binde araŋ sata tangamo kaŋ araŋ go te, araŋ go ma kaani da jeerey kaŋ araŋ go du? Bon, iri si hin ga ne iri go ga ma kaani, zama hala ka sohõ centro da kaŋ iri go ne centro si no. Amma jirbi banda yaŋ neeya kaŋ iri na député yaŋ ce, juge yaŋ, avocat yaŋ, journaliste yaŋ, n'i ce, iri margu. Iri ga salaŋ kwaaya haŋyaŋo, ifo no i ga ne, tuuri laala haŋyaŋo boŋ. Mate no i hima ga te ga haggoy d'ey? Mate no i hima ga te ga dookey barmay? Sohõ i na dooka taji fo ka taray, kaŋ se i ga ne peine alternative. Au lieu kaŋ i ma konda bora kasu, i ma konda bora no a ma goy, laabo ma zaada a se. Taali fooyaŋ go no kaŋ da ni na taaliya din te, i si konda ni kasu. Amma ni kaso, taray no ni ga ni kaso ŋwa, ni go ga ni kaso ŋwa taray, ni go ga goy laabo se. I ga ni daŋ nangu fo ni ma koy goy fo te, sanda kali goy yaŋ wala fari goy yaŋ wala fari goy yaŋ, wala hay kaŋ day i ga hin ga ni ma koy ga fondo boŋ habu yaŋ. To, iri wo ga ba da i na borey di kaŋ yaŋ go ga kwaaya haŋ, da i kond'ey, ifo no i ga ne, gaaham baano do, da i go ga haggoy d'ey, en même temps i m'i daŋ goyey din ra. Zama ce fooyaŋ goy jaŋay no kande a wane wo kulu bo. Talkataray no kande a wane wo kulu. I ma furo tuuriize laala haŋyaŋ wala neerayaŋ ra. Voilà. Zama i ga bay kaŋ a gonda arzaka kaŋ boro ga du waasu-waasu. A gonda arzaka boori zama za ni furo commerce ra, da ni furo a patento ra no, da ni te habu fo habu hinka no ni ga sintin ga du. Zama hari kaŋ ni ga koy ga sambu, ifo no i ga ne a se, Cotonou wala Ghana, a gonda se 200. Da ni du a kande ne, ni haw ni ga neera 1000, 2000. Araŋ bay kaŋ riiba boobo go a ra me. Ce fooyaŋ mo goy, ce fooyaŋ mo jaŋ ga bayyaŋ no. Ay cora hay fo ne ya, ta ga taba ga ma. Zu ga ma, ni ma di, awo, zu ga ma ga ci ay se mate no ni ga ma a ra. Da bora zu, kwaay binde lakkal boŋ no a ga goy. Da bora zu, a di kaŋ nga, awo, a ma a ra, to, araŋ di wala? Moso-moso kala bora ma sara. Moso-moso kala bora ma sara. To, Adili Toro, iri ba araŋ ma ci iri se, ifo ti fondo yaŋ kaŋ araŋ go ga gana kaŋ yaŋ ga te tondi hinay wane yaŋ ga borey wa da tuuriize laala wo kaŋ go furo iri laabo ra? Zanga mate kaŋ Kofi na ci nd'a, côté répression go no, iri gonda côté prévention. Tondi hinay. Tondi hinay. Zama iri do haray, iri go do haray, iri service do haray, iri goro, iri na care margu, iri salaŋ ga saba iri game ra, iri ne to, hala i ga bora di konda kasu, hala a ga to kasu do, iri hima ga te haŋ kaŋ se i ga ne boŋ feeray yaŋ. Boŋ feera kaŋ iri go ga te hunkuna, iri go ga a te lokkoley ra, iri go ga a te chef de quartier do, kwaara koyey do. Iri gonda anniya mo kaŋ ga Niger kulu windi. Iri ma du ga borey boŋey feeri, matsala kaŋ go no, sanday kaŋ go tuuriize laala wo haŋyaŋo ga, da mate kaŋ boro himata ga mooru tuuriize haŋyaŋo do. Iri ga lakkoliizey boŋey feeri, iri ga lakkoliizey hayray da ngey boŋ. Araŋ g'i hayray boŋey feeri. Iri g'i boŋey feeri ngey bumbo. Donc, programme kaŋ go iri se nooya, ne ga to jirbi yaŋ da Irkoy yarda. To, hayray kaŋ no araŋ g'i boŋey feeri, mate no araŋ ga hayray boŋey feeri nd'a? Asa lakkoliizey wo araŋ ga ci i se kaŋ wane si boori, araŋ ma te ya-cine, araŋ ma si wane sambu. To, hayray binde, ifo ti boŋ feeray kaŋ araŋ soola i ma ga? Ni bay ifo go no? Zanka wo, a tarbiya, hayray day no ga haggoy da a tarbiya. Mais da ni na ize hay, ni fanda ni ne taray ma beeri ni se, a si hin ga te. Donc, wo-din se iri do hara, hunkuna hayray do hara, haŋ kaŋ iri ga ci i se nga ga ti boŋ feera kaŋ iri g'i no, zanga i himata ga lakkal daŋ nga ize tarbiya ga. Zanka wo a koy école, a ye ga ka, a furo nga fuwo ra. Nin hayray, ni si bay ifo no go a fuwo ra. Jiiri fo banda ni si bay haŋ kaŋ go a fuwo ra. A saako kaŋ ra a go ga koy lokkol, ni si bay haŋ kaŋ go saako ra. Ni day portable da WhatsApp yaŋ da internet da hay kulu go ni izo se. Ni si bay haŋ kaŋ a go ga te. Yaadin ga, hayray himata ga hunkuna, i ma hin ga guna lokaci zuwa lokaci, ifo no go izey saakey ra. Zama lakkoliize, a ga hin ga fatta école, a ma kande nga kwaaya fuwo ra. Manti fattayaŋ taray no ga naŋ ni ma kwaaya haŋ me. A ga hin ka fuwo ra, kwaaya go a se daaro cire, wala kwaaya go a se saako ra, wala kwaaya go a se jinay fo ra kaŋ a tugu a fuwo ra. A ma haŋyaŋo da baabo si bay. A ma haŋyaŋo da baabo si bay ciine ra. Zama hunkuna araŋ guna hayray kulu mate no i go te, i ga ize daŋ condition beeri ra, ni hinne, ni go fu ra, ni gonda télé, ni gonda climatiseur. Mooto go no kaŋ konda ni, portable go ni se ni kambe ra. I ga te ba, za suba i ma bu kala ciini ɲaŋey si bay i ma bu nangu kaŋ i go. Da i hã man ga wane, a go nga fuwo ra. Baabey binde, ɲaŋey no ni ne me. Ɲaŋey nda baabo kulu. Hayrey kulu gaba ɗaya, a manti ɲaŋey hinne. Mais éducation bi, la plupart, ɲaŋey no ga haggoy nda zanka éducation. To. Yaadin ga hayrey haŋ kaŋ iri ga ba i ga. I ma ci nga izey téléphoney contrôler. Guna. I ma ci nga izey sakkey feeri guna ga di lokaci zuwa lokaci. I ma ci nga izey fuwey fouiller ga di haŋ kaŋ go izey se fuwey ra. Zama wallahi hunkuna, da i na windi 10 sambu, wala windi 20 sambu, da i ne hayrey kulu ma kay guna ga di haŋ kaŋ go izo fuwo ra. Wallahi hari fooyaŋ ga kaŋ. Tension g'i zeeri. Zama haŋ kaŋ i ga di ga gaabu nd'ey. Mais hari mo no kaŋ i si ga te. Yaadin no. I ma mooru mo, nooru boobo sambu ga no zanka se. Ga zanka no 4000, ga zanka no 5000, ga no 2000, ga ne récréation nooru. Allah mangi, boro kaŋ go collège wala boro kaŋ go lycée, man ga no a ga konda 2000 récréation nooru par jour? Ay mana bay. A si hin ga te. Yaadin ga ni ne, ni na hay kulu dagu ni izo se, kaŋ a ga furo kwaaya dayyaŋo ra, a ma furo kwaaya haŋyaŋo ra. Da fondo yaamo ganayaŋ. Da fondo yaamo ganayaŋ. Ni himata mo ga, ni hayrey ni himata ga bay, may ga ti ni izo corey. Zama hunkuna coro laalo yaŋ go no. Hunkuna zanka yaŋ go no kaŋ wayborey ze no da ni koy, ni g'i gar hôteley ra, ngey boro gu, ngey boro iddu, i ma ngey boŋ daabu, za susubay kala ciini. Ifo ga ti goyo? Kwaaya haŋyaŋ. Subhanallah. Hunkuna crack wo din day kaŋ iri go ga a sanno te hunkuna, ize wayborey se i go ga a haŋ nda gaabi. Kwaaya no kaŋ ga caada, nangu koofi no kaŋ i zanka cindey i ga ngey boŋ no, i m'i no kwaaya i ma haŋ. Afooyaŋ da i mana haŋ, i si hin ga goy. Za i na haŋ no, wala boro kulu kaŋ ga haŋ ni ga di a alhaalo ga barmay. Kala jirbi boobo, ni ma di bora si ŋwa ga boori. Ciini ra bora si jirbi, za guuru 9 a ga hin ga to hala susubay, jirbi si moyzey ga. I si ba borey ra goray mo. Adili Toro, iri ga ye ga ka araŋ ga. Araŋ binde araŋ sata, ifo ti tondi hinay yaŋ kaŋ araŋ go soola, fondo yaŋ kaŋ araŋ goro tondi hinay ma ga? Tondi hinay ma ga, iri gonda iri wane sijiri fo kaŋ ga lekkoley windi. Ifo ne habu ka habu. Sohõ commune 5 ra no iri go. Araŋ day no ga te care banda, wala araŋ mo go day? Iri wo go waani no. Borey wo police yaŋ no, zankey ga humbur'ey. Iri wo go waani no. Iri wo go waani no. Iri ga koy, iri ga faakaaray da zankey din. Zama ce fooyaŋ faakaara ra, sanni fooyaŋ kaŋ zankey din ga ci iri se, bumbo si a bay. Ay wo kwaay, ay ifo no ga ne, tuuriize laala fooyaŋ ma go no kaŋ zankey do no. Ni ga maara. Wo se no ay go ne, sohõ manti sanni no kaŋ boro ga tugu. Zankey din i ga a bay. Binde i m'i boŋey feeri ga ne, hari wo, tuuriize laala gonda nga wane masala fo. Ni no ga tun koy ga a day ga haŋ. Ni no ga tun koy ga a day ga haŋ kulu. A ga to saten fo kaŋ da ni gaahamo ni na ra, da tuuriize laala din hini ni. Manti ni no koy ga a day bo, tuuriize laala no ga ni tutay, ka koy ga day, ka koy ga day, ka koy ga day. Wo-din se no i ga ne addiction, hari no kaŋ da ni mana haŋ, ni si hin ga ma kaani. To, da a to ni se no-din ga, wo-din se no araŋ ga di, komyaŋ laala wo kaŋ go ga te Ɲamay laabo ra, wiyaŋo kaŋ go ga te, hala manti boro kaŋ gonda nga lakkal, a ga nga, ifo no i ga ne a se, zaama sambu ga boro fo gooru. Tuuriize laala din no me. Yaadin ga, borey hima ga saka sambu za da hinay. Iri wo, wo kaŋ ga ti iri ba, iri go ga a te, iri ga koy ga salaŋ zankey se, iri m'i fahamandi, ga ne da ni go ga a haŋ, ya-cine no a ga te ni gaaham baano se. Ni boŋo do haray ya-cine no, ni lakkalo do haray a ya-cine no. Hey, afo da ni ma haggoy mo, ni ga koy kasu, kwaaya ma ga se. Yaadin ga boro ma naŋ, wala boro ma si a si, a bisa. Crack wo din kaŋ ay go ga ne ni se, siyaŋ ga ti haŋyaŋo. Za ni to ga si ce fo, kulu a ban day neeya. Ni ga furo a ra. Ni ga furo a ra da gaabi. Binde mo da boro furo a ra da gaabi no boro ga furo a ra. Boro ma du ga taŋ mo, a si dogonay ra. Voilà. To, Koffi Dovi. Ibrahim Amadu, tuuriize laala din, sohõ da ni go ga ci iri se sanday yaŋ kaŋ go a ra, borey kaŋ ga a haŋ nda laabo bumbo da se. Sohõ ni ma iri boro hinka kulu kaŋ ga iri se salaŋ fo ra, i ne kaŋ wandiyey bumbo no furo a ra da gaabi, waani-waani wo kaŋ se i ga ne crack din. To, no-din haray mo, ifo ti sanday yaŋ kaŋ a ga kande, ba alboro se sanku wayboro bumbo da? Tuuriizo day, da i na sambu day, tuuriizo nga bumbo nga boŋ, a haŋyaŋo taali no. Zama déjà iri salaŋ, iri sinda salaŋ teerey kaŋ ra a ga hin ga bora daŋ, teeri yaama-yaamey kaŋ ra a ga hin ga bora daŋ da a n'i haŋ. To, wo-din banda mo, a ga hin ga sanday daŋ bora se a gaaham baano do hara. Donc, a se no tuuriizey din, borey hima i ma hanse ga lakkal te gurtajey din se. Zama sohõ da ay ma boro, ay hangasinay salaŋ, danga zankey kaŋ i ga hasar da nooru. Zanka lakkoliize kaŋ zaaro ra nooru kaŋ i ga a no, bora kaŋ ga a cawandi bumbo ga te habu fo a mana du a. To, bora din, mate no i ne a ma nga baafuna cina nd'a? Zama bora din, kocciya din, a ga daŋ nga boŋo ra kaŋ nooro wo faala no. Faala fonda ra no a du nooro. Boro na 4000 daŋ zanka kayna kambe ra kaŋ bora kaŋ go ga a cawandi, a ga hin ga te habu fo a mana du a. Donc, zanka wo ga daŋ nga boŋo ra kaŋ nooru wo, boro ga hin ga du a faala fondo ra. Donc, zanka kulu kaŋ mo i hasara nda nooru, kaŋ ga hin ga miila kaŋ nooru wo hari no kaŋ boro ga du a faala fondo ra. Donc, bora din, nga bumbo a ga hanna nga furo a neerayaŋo ra. Bora din, tuuriizo ga hin ga a follandi, a ma baafuna kulu daŋ a se care ra. Yaadin ga tuuriizo wo, iri mana hima kala iri ma kookari iri ma borey no boŋ feeray. Zama borey diiro wo, i ne, annasaarey no ga ne, vaut mieux prévenir que guérir. Hala a ga to nangu kaŋ no i ga koy ka bora daabu. Hala a to nangu kaŋ no i ma borey no boŋ feeray hanno lakkoley ra, makarantey ra. I ma borey no boŋ feeray hanno, hala da habey ra, da nangu kaŋ mootey ga kay, te samay ra, zama batamey kaŋ ra ize tutay ga ba no-ya. To, Ibrahim, iri ga ye ka araŋ ga, Adili Tooro, sohõ iri ma ka araŋ ga. Ba kaŋ se gomnato na asariya fondo yaŋ gorandi, ciiti tira yaŋ guna, haya kulu i n'i soola. Iri di kaŋ tuuriize laala wo a tangamo mo, to, i si bay, iri si ne a go ga zabu, wala araŋ wo go ga di kaŋ a go ga zabu? A go ga zabu me. A go ga zabu kay. Zama ni bay zanga mate kaŋ i na ci nd'a, i ma tangam nd'a, a ma ban gaba ɗaya. A si hin ga te. A si hin ga te ifo se? Zama Niger laabo ga beeri gumo. Superficie hinne, beeriyaŋo hinne 1 267 000 kilomètres carrés. Yaadin ga, iri si hin ga ne hunkuna, iri ga hin ga borey daŋ nangu kulu. I ma haggoy nda fondey. Yaadin ga wo-din a si hin ga te. Kofi na ci, i ga hin ga tangam nda tuuri laala haŋyaŋo nda neerayaŋo, mais i ma banandi, banandiyaŋo hari no kaŋ a ga ba sokonyaŋ beeri, a ga ba, a ga sambu lokaci, a ga sambu lokaci, mais manti hunkuna no, mais lokaci go no kaŋ a ga ka da Irkoy yarda. To, ifo ti sanday kaŋ araŋ go ga di tuuriize laala tangamyaŋo fonda ra? Iri wo, sanday kaŋ iri go ga di tangamo do haray, zanga a si fatta kala kwaara borey. Kwaara borey, haŋ kaŋ iri n'i hã nga ga ti i ma di iri se. Iri ma kambe daŋ care kambe ra, iri ma iri goyo gasandi a ma boori, mais wo-din gonda matsala. Hunkuna, haray yaŋ go no kaŋ da i di izey, i go ga kwaaya haŋ. I si du courage kaŋ ga ka iri do haray OCRTIS i ma ne iri se, a izo ne a go ga kwaaya haŋ, wala lottijo ni go kuray ra ni di zanka yaŋ, i sinda goy kulu, kala care marguyaŋ, boro gu, boro iddu, boro yagga, i ma furo lakkoley ra, ga soobay kwaaya haŋ, boro kulu si hin ga ka iri do haray ci iri se. Yaadin ga wo-din matsala beeri no. Wo-din se no iri ga ba zankey hayyarey, société civile, ONG borey, Kofi yaŋ da ngey caley, i ma di iri se wo-din do hara, iri ma du ga koy a ma boori. Mais da i mana di iri se, iri hinne, iri si hina. Goyo manti iri hinne wane no, goyo bora kulu wane no. Boro kulu no hima ga kambe daŋ. Zanga mate kaŋ iri na kambe daŋ, gomnati na kambe daŋ, Kofi yaŋ ONG i go ga di ne haray. Yaadin ga hayrey ngey bumbo, zankey hayrey i hima ta ga di iri se no-din hara. To, araŋ binde, Kofi Dobe, ifo ti sanday kaŋ araŋ go ga di tuuriize laala tangamo fonda ra? Sanday sintina nga no ga ti doka do hara. Zama doka kaŋ go no, a ne, iro, zama ce fooyaŋ iri ga hin ga kande gaakasinay borey se. Zama da ni di boro fo kaŋ tuuri laala din haŋyaŋo, a jaŋ ga gaaham baano, hay fooyaŋ, iri wo ga hin ga a safar, zama iri ra gonda loktoor yaŋ. To, ce fooyaŋ, da polisey ka ga a gar nangu kaŋ no borey go ga tuuri laala din haŋ, da i na ngey descente te, da i ka ga araŋ gar, da araŋ ma goy, i ga hin ga araŋ kulu di, zama i ga ne araŋ no go ga kwaaya haŋyaŋo dogonandi se. Wo-din sanday no, zama iri ga ba no i ma faham ka ne manti iri go ga di i se i ma kwaaya haŋ no. A'a. Zama boro yaŋ no kaŋ da ni mana koy i do, i i si ka ni do. Doole ni ma koy i do, ni day, bora ma du ga naanay ni ga. Wo-din se no ay go ga ci beene ka ne, i si hin ga boro fo safar tilas boŋ. I si hin ga boro fo safar da bora bumbo mana ba. Yaadin ga, bora ma yadda i ma nga safar, il faut que araŋ ma koy ga gar nangu kaŋ a go. Ce fooyaŋ nangu kaŋ i ga kwaaya din haŋ, manti nangu hanney no bo, ziibi ra no, poliso go no a ga a ci war se. Ngey no doona te descente. Ziibi nangu ra no. Ce fooyaŋ fise boŋ, nangu fo go kataaku kaŋ se i ga ne Karji Bukka wala hay kaŋ no. Da ni koy no-din, fundi kaŋ koy no-din mo no ga humburu. Mais iri wo tilaso boŋ doole ce fo iri ga koy, iri m'iri yaama. Yaamar yaŋ no i ga konda iri se. Ce fooyaŋ iri ga konda i se kwaayi yaŋ, hay fo, parce que i ma du ga du naanay ka ne borey wo, manti taali no i ga ba iri se. Ifo no i ga ne a se? I ga ba ngey ma fun fondo yaama din ra. Fondo yaama ra. Yaadin ga iri ga ba no, polisey mo, mate kaŋ a na ci ra, iri mo g'i ga, ngey mo i m'i ga. Loktor kwaara borey mo, zama ce fooyaŋ, da ni konda boro fo loktor kwaara, loktora za a to ga di, i ma ne, hay kaŋ kwaay no a haŋ ka. Ce fooyaŋ bora ga jaŋ nga fundo, i ma ne kwaay no a haŋ ka hala kwaaya ma taŋ jina. Hala kwaaya ma taŋ jina ga ngey ma saajo. Ce fooyaŋ hala kwaaya ma taŋ ga ngey ma saajo, bora koy jaŋ nga fundo. Yaadin ga iri ga ba no borey kulu ma di iri se goyo ra. To, araŋ ma te hayaŋ kaŋ ga araŋ se mo, dunguriyaŋ yaŋ boŋ. Fo ciyaŋ kaŋ ga araŋ se kaŋ ga naŋ tuuriize laala wo tangamo kaŋ araŋ go te a ma koy da jina, a ma du gaabi ga tonton. Iri wo, keeyaŋ kaŋ ga iri se nangu hinka no. Keeyaŋ sintina alfagey do hara. Iri ga ba alfagey i ma daŋ iri se duwaawu, Irkoy ma kande dogonay. Amin. Kwaaya haŋyaŋo ra kaŋ alborey go te nda ize wayboro kaŋ ka furo a ra. Keeyaŋ hinkanta, zankey hayrey do. Zankey hayrey, iri ga ba i ma di iri se ngey bumbo. Iri gonda i muraadu gumo. Manti ize wo kala da a na kwaaya haŋ ga ban no, wala lokaco kaŋ ni izo ni ga bay kaŋ i si ngey kulu te a se no ni ga hamay ka iri do ga ne i ma di ni se, wo-din si ga te. Donc, kaŋ iri ga ba i ga, za i di, i ma hamay ka iri do hara, i ma kande iri se laabaaro. Sohõ iri no ga bay mate kaŋ iri hima ga te ga du ga problemo boŋ za. To, Kofi Dove, ni binde? Ay ga Adilitoro wane haya hinka din sambu ga te ay bumbo wane, ay ma tonton ga ga ne gomnati hima ga centre feeri, nangu feeri kaŋ i hima ga haggoy nda borey kaŋ go kwaaya haŋ. Da i go haggoy day, ifo no i ga ne, taray laala kaŋ borey go ga di kwaara ra ga zabu. Zama borey din kulu, da i n'i daŋ centre ra, da i n'i safar, da i n'i dondonandi goy, laabo mo ga du a ra hay fo. To, Ibrahim, iri go hangan araŋ se, ifo ti yaŋ kaŋ ga araŋ se kaŋ ga naŋ tuuriize laala tangamo din a ma du gaabi ga tonton Niger laabo ra? Ceeyaŋ sintina day ta, iri laabo hino borey, i ma iri frontière hanse, i ma hanse g'i haggoy day, i ma boro yaŋ daŋ kaŋ ga hanse ga haggoy, zama annasaarey no ga ne il faut attaquer le mal à la racine. Donc, taalo nangu kaŋ hara a ga fun ga furo laabo ra bumbo. Frontière do hara no tuuriizey ga furo nda laabo ra. Frontière nda fluvialey, nda frontière terrestre, i me a me, i ma mataaci hanno yaŋ sambu kaŋ ga naŋ, i ma te haŋ kaŋ ga naŋ tuuriizo bumbo bora ma si du ga furo nda laabo ra soko, boro fo ma di a ga koy neera zankey se, wala hondiyayzey se, wala lakkol izey se, a ma hasaraw te i se. Ceeyaŋ sintina no-ya. Ceeyaŋ hinkanta, gomnati a ma kookari ga hanse ga goy nda leader d'opinion. Annasaara no ga ne leader d'opinion, danga boro kulu kaŋ jine boro no, kaŋ a go jama jine, jama ga naanay a ga yaŋo ra, sabbu ra. Danga a ciya alfaga no, jingaray ra limaamey no, a ciya bonkoyni no, a ciya furtajey jine boro no, wala wayborey satey jine boro yaŋ no. I ma hanse ga i no boŋ feeray, ngey mo, i m'i no kayna i ma du haŋ kaŋ ga daŋ i kabey ra, ngey mo ma borey yaamar. Alfagey, i ga hin ga borey waazu jingaray ra. Da tuuriizo haŋyaŋo, da alhahanay taaley kaŋ a kate i se. Alfagey mo, hala i ga borey waazu, i hima i m'i no boŋ feeray hanno bumbo, kaŋ ga naŋ i ma haggoy ga waazo te a ma boori. Studio Kalangu faaji kaara mo iri ka ga to a me, iri mana faakaaray kala tuuriize laala kaŋ go furo Niger laabo ra, ifo no go ga kand'a, da fondey kaŋ yaŋ i gorandi kaŋ yaŋ ga borey wa nd'a. Wo-din fonda ra iri faakaaray da Adili Toro, a mana fun kar sariiso kaŋ se i ga ne OCRTIS. Ngey no go ga tangam tuuriize laala din, nga no ga haggoy da laabaarey ma to borey do yaŋo. Da Kofi Dove, nga mo sata kaŋ se i ga ne ANLCDI, nga ga ti sata jine funa. Ngey ga ti borey kaŋ yaŋ go ga tangam tuuriize laala din fonda ra. Ni kambe ra sisiro boŋ iri faakaaray da Ibrahim Amadu, nga mo a gonda bayray guuso iri alhaaley boŋ. Araŋ ma fondo goy, araŋ kaŋ kaatu studio Kalangu faaji kaara se. Araŋ kaŋ na suuru daŋ ga hangan iri se, iri go ga araŋ fondo goy. Borey kaŋ no ay gaakasinay na toorandi araŋ do, iri gonda Almustafa Ayuba, nga no go ga haggoy da television. Sayni Isaka, nga no go tekiniko boŋ da ay Hadiza Hassan Siddiku.